Saluton, kaj bonvenon al nova epizodo. Hodiaŭ mi komencis la du novajn kursojn pri interlingvistiko kaj pri Esperanto, kaj do mi decidis simpligi iomete la vivon al mi kaj al aliaj. Do mi skribas aferojn sur la blanka tabulo kaj mi devis altigi iomete la computilon por montri min. Ali casa sta stro mal facile por la studento e ciò ogni po' vas vedi gin? Yes, vidi. Doc, ti attias la utilo della libroi. Cai non mi instruas interlinguisticon do la lerno libro amicaro anca estas utila por fisiche, por teni la computilon alta, sed. Ja, cai antaue mi usis la alian libron. La enconducon al interlinguistico en la angla. Do, la homoi estas interessatai, cae mi suffice contentas. Estas vere strange instrui tiel, sed cion fari? Do, restu con ni, cun meditu, cun ni, dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur el tiro e il gazeta articolo e la esperantisto kiu estis publikigita en la jaro 1895. Mi legos el paĝo 213. La sperto montris che la estonta lingua internazia devas esti creita artefare. Ciar un flanque la mem amo de la popolo in eniam permessus, che lingvo de unu ia ein popolo farigiu dominanta. Cai ali flanque cio e la existanta e lingvoi, chi è il cominiginta blinde cai sen controle, esta stro malfazila por lernado. Sed, la lingua artefarita tuscius nenies nazian fierezzon, cai gi povas esti samtempe perfectigita gis la plei granda regulezzo, simplezzo cae facilezzo por lernado. Iam Leibniz estis veninta al tiu convinco, che la estonta lingua internazia devas esti creita arte fare. Alla sama convinco venis anca o post Leibniz diversai pensuloi cae scienzuloi della sozio, cae en anuna tempo tiun ci convincon havas ciui personoi occupigiantai cae interessigiantai e la problemo pri la lingua internazia. Carai ciui, citiu longa al tiro, en havas gravan argumenton qui un Zamenhof portas por pravigi la existon de Esperanto cae generale de la ideo pri tutmonda artefarita lingvo. Sed effettive, citiu argumento pruvis tute rara laula empiriae datumoi qui venis post lia forpasso. Do, mi vere pensas che quiu baso li povas diri che l'asperto montras tion. Char ancao antao la ecestigio de Esperanto cae Volapuco homoi usis nazia in linguo in kiel internazia in do sen plano. Evidente la alvoco de la gravezzo de Leibniz kiu estis evocita facte du foie cae tio esa suffice rara en la retorica stilo de Zamenhof alvoci gravulon por pravigi sian ideon, sian argumenton. Tiu alvoco laumi montras che Zamenhof pensas vere ie intellectura nivelo, e do ne tro ie real politica nivelo. Do bone, mi instigas nin cun mediti pre tio punto, tio estas suffice grava en la historio de Esperanto. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.